Guys, ndabaramukije nongera ndabaha ikaze cane kuri ya sheni idahengeshanya kuguma ibaha udutrike tw'ubwenge tuba tugezweho kuri telefone. So guys, muri iki cigwa ndakuzaniye akantu k'ubwenge. Guys, akantu k'ubwenge mwansavye muri benshi. Ndakuzaniye ukuntu woshobora kuregera telefone yawe ku buryo ushobora kuyatsa utakoresheje utu dutushe two ngaha, ukoresha kufyonda ngaha kuri écran nk'uku, igaca yiyatsa nk'uku mubona iyiwanje bimeze. Okay, murabona jewe nshatse kuzimya fyonda kabiri, kugira yake kandi nkafyonda kabiri nk'uku. Rero hari abantu mwari mwaradusavye ako gatrike k'ubwenge. Rero nanje nk'umuntu wanyu navuze ati reka ndabatemwo ka kantu mwari mwansavye. So twagiye rero ndabereke uko woshobora kubikora kuri telefone yawe. Guys, ndakwibutsa, ibi bintu birashobora kukugora bivanye na marque ya telefone ufise, ariko wowe uze kubana nanje ushika impera ya video, urabe yuko uburyo nza kubikora nawe muyi wawe biza kukorohera. Hama ubonye bikugoye uraza kwandika muri commentaire, uce utubwira na marque ya telefone yawe, kugira tuzo turonse ubwoko busa n'iyo telefone yawe, tuzoce tugukorera iyo video. So ntagutevya rero, banza ukore kuri subscribe canke s'abonner ngaho hepfo, hama tugende n'agatrike nabateguriye, murabe uko bikorwa. Banza mubifashe rero, muce mugira na commentaire, tibagiye gushirako j'aime, hama tugende n'ako gatrike nabateguriye. Okay guys, rero urinjira muri paramètres ya telefone yawe. Okay, urabe paramètres, jewe ngiyi ingaha. Hama winjire muri paramètres ya telefone, hama uce uraba musi, ahantu musi gose. Murabona jewe guys, ku bantu biza kubagora, jewe murabona ko telefone ari Spark 9. Uraza kugerageza nyene urondere, ndazi muraza kuhatora abatari bake. Hama uze ino musi ahantu handitse fonctionnalité spéciale, je murabona naka ko ngaha, hama uce wemeza ko nkuku. Okay, hama uhejeje ibi, uca uraba ahantu handitse micro intelligence, aha uca ufyondako kandi nkuku. Hama naka kantu rero, aka ka kabiri mubona aha kanditse ngo geste intelligent, aka niko uca ufyondako nkuku. Wewe mubona yuko banabikwereka, haba hariko utugeste nyene tukwereka ako kantu ugiye kugurura n'ikintu uba wuguruye. Wewe rero aka kantu uza gusanga kugaye, uza gusanga kugaye nkuku, uca ukugurura rero uku. Okay, uca ukugurura, mubona nk'ubu kugaye, ndabereke. Ehe, mubona kugaye yuko tufyonze bidakunda. Ehe, ndibaza murabibona. Reka rero nk'ubu tukugurure, muze kuraba. Ehe, tukugurure, murabona yuko tukuguruye. Reka ngire murabe. Okay, murabona tubu twamaze kukugurura, ufyondako kabiri gusa telefone igaca yaka, no kuzimya ufyondako kabiri gusa. Guys, murabona yuko ari akantu k'ubwenge. Rero ico tubasaba no kubandanya mudushigikira mu gukora kuri subscribe canke s'abonner aho hepfo, impande y'izina ibigezweho kuri telefone. Guys, mubandanye mudushigikira, hama muze kuraba, murabe yuko amatelefone yanyu aka micro intelligent mugafise. Rero guys, akandi kantu kaza kubafasha kuborohereza kugira muze gutora ako kantu ni ukuza gukoresha aha hantu kuri recherche, kuri recherche de paramètre de recherche, wemeze ko uce wandika micro, wandike micro, ubona hariya hejuru, wandike micro intelligent kwa kundi biri hariya hejuru. Hama ubanze urindire baguha amajambo asa ya, donc ibintu biri muri paramètre vyanditseko micro, urarindira babikuzanire. Okay, murabona yuko baca baguha amajambo afise arimwo iyo micro. Rero uca uraba, uca ufyonda aho uza kubona handitse micro intelligence, uce wemeza ko nkuku. Okay, hama rero urabona yuko uca ushikira hahandi, uca uraba ya geste intelligent ngaha, naka ka option ka kabiri, uca wemeza ko rero ukakaactiva ka kantu kaka option harya. Okay, uca ukaactiva nkuku. Tayari rero aha ubuhejeje gushiramwo iyo option. Murabona yuko ubu tubikora neza guys, tutarinze gukoresha utu tubuto two ngaha. So nta gatrike k'ubwenge rero nari nabateguriye. Ico tubasaba no kubandanya mudushigikira mu gukora kuri subscribe canke s'abonner ngaho hepfo, hama mushireko na commentaire. Ufise ikibazo wandika muri commentaire. Hama muze kuraba yuko hajya ijya option mwebwe muza kuyibona mu matelefone yanyu. Harimo utuntu twinshi tuzogenda turabigisha, ariko muze kutubwira rero yuko muza kuhabona kugira tuzoje tubategurira utwo tundi tuntu tw'ubwenge turimwo hajya muri micro intelligence. So ciao ciao rero, tuzosubira mu kandi ga trick kazokurikira. Ciao ciao.